Okay na po, boss. Nalagay na namin ng handle. Malaki po yan, oh. Handle niya. Yan. Ito po yung harap. Side. Kanan yan. Yan, harap. Partner. Yan, partner. Ito yung harap sa pagluluto. Yan. Partner. Ilalim. Yan. Alikabok. Alikabok. Oh. Natanggal na namin ng balat. Ayan, boss. May ano po, boss. Suporta. Ito yung spihitan niya. Isa pa. Yung gulong pala, boss. So, brand new. Yan. Ayan na. Ganda.